Takulandirani ndipo ni nthawi ya Zanyengo. Koma tiyeni tiyambe ndi kuona ina mwa mvula yomwe yayizedwa lero 8 koloko mawa kuchokera madera osiyanasiyana monga kumwakashunguti, kumulale, kunjala ya moto, komanso kuthira nsembe kunsanje komwe inagwa ya mlingo wa milimita 31. Mvula imeneyi inagwa ya mlingo omverera kwa Ngabu kuchikwawa komanso kumulanje paboma, ndipo inangowaza kubwala ndege la Mzuzu usayiwalanso kumimosa kumulanje. Nkhani yomvetsa chisoni ndionena kuti nyengo yopanda mvula ikuyembekezeka kupitirira madera ambiri a mzigawo za pakati komanso kumwera, ndipo mvula ikuyembekezeka kugwa madera ochepa a mchigawo cha kumpoto. Pakali panopa tikulandira mphepo yachinyontho chochepa kuchokera mnyanja ya Mchere ya India, zomwe zichititse kuti nyengo yopanda mvula ipitirira madera ambiri a mzigawo za pakati ndi kumwera. Komabe tikuwunikira Namondwe Eleanor yemwe tikumona kuzungulira apayu mnyanja ya Mchere ya India, ndipo zikuonesa kuti namondwe ameneyu safika kwathu kuno komanso sakhudza nyengo ya kwathu kuno. Koma pakakhala kusintha Malawi tikudziwisani. Usiku uno tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso yofunda madera ochuluka, ndipo mvula igwa madera ochepa a mchigawo cha kumpoto. Mawa tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri a mzigawo zapakati ndi kumwera, komanso tiyembekezere chifunga mwapo ndi apo, ndipo mitembo yochuluka idzaoneka madera mchigawo cha kumpoto, ndipo mvula ya mabingu idzagwanso madera ena mchigawo chimenechi makamaka kukaronga ndi kuchitipa. Mawa mbandakucha kudzafunda ku Blantyre ndi madigiri 19 ndipo 17 kulilongwe. Tiyembekezere nyengo yofunda kwambiri kwa Ngabu komanso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, ndipo mphepo yamwera idzakhale ikuomba pa nyanja zathu. Mawa masana tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri a mchigwa cha Mtsinje wa Shire, ndipo mitambo yapo ndi apo idzaoneka madera okwera mchigawo chakumwera, ndipo mvula ya mabingu idzagwa madera ochepa a mchigawo chimenechi. Tiyembekezerenso mitambo idzaoneka madera ochepa mchigawo chapakati, ndipo mvula ya mabingu tiyembekezere kudzagwa madera ambiri a mchigawo chakumpoto makamaka kukaronga komanso kuchitipa. Mawa masana kudzafunda ku Mzuzu ndi madigiri 26, koma nyengo yotentha kwambiri tiyembekezere kwa Ngabu ndi madigiri 36. Tiyembekezerenso nyengo yotentha madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mkuja uno lomwe ndi lachinayi tikuyembekezeranso nyengo yopanda mvula madera ambiri a mzigawo zapakati ndi kumwera, koma mvula ya mabingu idzagwa madera ena amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso a mchigawo cha kumpoto monga kukaronga komanso kuchitipa. Madzulo ano mnali ndine Alick Chibanthowa, khala nozindikira dziwani za nyengo.